zantray péyi-a. Bèl bonswè, Max. Bonswa, Kanel. Koman va? Nou la, nou ka tjenbé, ou menm? Wè, sa la, trankil. Trankil? Wè. Prézanté kò'w ba sé moun-lan an 1 minit. Ça va pas être en 1 minute, mais Max Mona, artiste, auteur, compositeur, et puis qui est dans la musique depuis peu professionnellement parlant, mais qui est déjà là depuis plus de 10 ans quand même dans la musique en tant qu'amateur. Et ben, ça se passe relativement bien, on va dire, puisque avec la crise est venu se mêler le Covid, mais ça, avec la grâce, ça va, je tiens. Lè ou ka palé de professionnellement parlant, sé kisa egzaktéman? Ben, c'est comme pour tous les gens qui travaillent, c'est, tu vis de ton art, tout simplement, tu vis de ton métier, et mon métier, c'est la musique. Fò yo konprann sa, paske ni anlo artis, yo ka éséyé di viv di ar-la, mé malérezman, yo sé di lé moun-lan pa konprann sa. Oui, c'est comme ça. Ben, tout le monde dit que la Martinique, c'est un petit marché, donc c'est restreint pour beaucoup de pratiquants, mais ça va pas changer du jour au lendemain. Donc chacun essaye de sortir de là avec un produit qui fait la différence, mais c'est pas évident tout le temps. Donc on est obligé de, voilà, travailler, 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 et puis à un moment, il y a une porte qui va s'ouvrir. Si ou pa té mizisyen, Max, kisa ou té ké yé? J'avais un métier avant de me consacrer totalement à la musique. Sé kisa? J'étais coursier, tout simplement. Donc je serais coursier. Mais la force des choses, c'est que mwen enmen mizik. É mwen aprann jwé mizik. Mwen fè le nécessaire pou ke mwen té pé ni le niveau pou mwen rantré andidan métié-a. É mwen ka konsakré kò mwen, kon mwen konsakré kò mwen a prèmié métié mwen, mwen ka konsakré kò mwen aktièlman a la mizik, tout simplement. Ki bonè ou té ni a fè coursier? C'est essentiel de travailler. Quand on travaille pas, on a quelque chose qui nous manque. On est dépendant de plusieurs choses et mwen, mwen pa té ka konsidéré ke mwen pé viv kon sa. Kèlkeswa sa mwen fè a, mwen travay pou 500 fran. Donk, lè mwen trapé travay-tala, mwen té ka travay pou 5000 fran. Donk, mwen alé trapé travay-la pou mwen trapé 5000 fran, épi sé tou. Mé pa ni sou-métié, en. Gadé bien, andidan Covid-la, sé moun-lan ki té ka fè lavwari, oubien ki késiè, oubien ki enfimiè, ki ka travay, nou ka pran yo pou dé moun ki o ba de léchèl, mé nou té bien bizwen yo pandan Covid-la. É mwen menm, mwen pasé an pati di Covid-la a Pari, é mwen pé di'w ke sé késiè-la, sé ébouè-la, sé enfimiè-la, aide-soignant, tout ce qui est médical, sa té endispansab. Donk, ou ka bien wè ke a un moment ou un autre, andidan lavi-a, comme on dit dans la Bible, les premiers sont les derniers, et bien souvent, ça arrive que les derniers puissent être dans les premiers, tout simplement. Bien. Adan tout vil ou pasé Matinik, kilès ou enmen? Sité mwen dé vil ke ou enmen Matinik. É poukisa? Grand-Rivière. Grand-Rivière paske mwen té patisipé a la fête de Grand-Rivière. Mé mwen té za alé la pliziè fwa, mé sé vré ke la, sa té an évènman partikilié, piske yo té fè an fèt an lonè di lariviè-a. É mwen té wè an, koman on peut dire ça? Mwen té wè an sérémoni endièn ki té fèt andidan lariviè-a. Marsé té la jou-tala, té ni Kali ki té vini chanté osi. É nou té ni lokazion di chanté ansanm, é sa té an sipè bèl fèt. É mwen, bon, bien enmen alé lariviè mwen, é koté-tala an partikilié, mwen toujou ka ritounen menm koté-a, dèyè stad foutbòl-la, anba stad foutbòl-la, é sa toujou, wè, sa sipè bien. Lariviè sé lavi, lavi sé lariviè, oh. Lariviè sé lavi, Gran-Riviè sé lavi osi. Épi an lòt koté osi, sé la Montagne Vauclin. La Montagne Vauclin, mwen bien enmen la, paske mwen o kalm, épi vwala, kwa, mwen ka réfléchi ti bagay mwen, mwen ka éséyé mété tèt mwen an plas, kwa. Paske lavi-a délè ka fè'w pèd chimen anlè diféran bagay. Donk, vwala, kwa. Vwala. Wè, Vauclin, Grand-Rivière. Mé ni dòt koté osi, mé ou di mwen dé, donk, extrêmement suffisant. Max, ki pli gwo kado yo ja fè'w? Ma fille qui m'a offert un dessin pour la fête des pères. Et Bon, comme tous les papas, bon, ça me touche, quel que soit le dessin, mais bon. Et puis, c'est un truc basique, hein, tout sé timanmay-la ka fè an désen lé piti ba timanmay yo, mé kòm sé té timanmay mwen, donk mwen, mwen ka touvé sa super, quoi, ke an timanmay, non, je l'ai mis dans, mwen mété andidan kayé ta mwen, an kayé ke mwen ni yonndé bagay mwen ékri, quoi, tout simplement. Ki koté ou poko jwé, ou té ké enmen jwé? Los Angeles. Non. Ba mwen espliké sa. Ah non, mé sa té bèl. C'est-à-dire que c'est tout an bagay. Lè ou ka gadé yonndé émisyon entènasyonal é souvan amériken, ou ka wè ke yo sa kréyé des événements à des lieux qui, voilà quoi, qui marquants. É dènyèman, mwen té ka gadé anlè YouTube Katy Perry, anlè, sé la 5e Avenue, mwen kwè, à New York. Yo té monté an sèn ba'y pou i prézanté dènyé album li. Mwen ka touvé sa super, quoi. Yo ka baré an lari pou an moun chanté, an lari ki si frékanté ki sa. Mwen ka touvé sa super. Épi, bon, voilà, quoi. Tout bagay-la bien design, pa ni an bagay ki ka dépasé. Donk sé, voilà, quoi. C'est ce qu'on appelle maîtriser son art, quoi. La maîtrise d'organisation, la maîtrise de l'artiste et puis tout ce qui est mis autour de l'artiste pour le mettre en lumière. Et c'est ça qui est dangereux, hein. C'est ça que, voilà quoi, mwen ka aspiré à ça. Kisa lé rézo sosyo ka réprézanté ba'w? Les réseaux sociaux, d'abord, c'est pouvoir raconter sa vie, montrer ce qu'on fait et puis dire aussi ce qu'on a à dire. C'est vrai que c'est une avancée parce que ceux qui n'avaient pas la parole ou bien ceux qui l'avaient moins, maintenant peuvent être écoutés sans passer par les télés. Mais actuellement, mwen ka wè ke sa ki pa té ni lapawòl, ben, yo ka di bon bagay é bien souvan yo ka di anlo bétiz. Donk, épi ni anlo fos enfòmasyon osi. Yo ka kriyé sa fake news aktyèlman. Anlo moun ki ka di dé bagay ki pa, kouman, vérifyé. Donk, oparavan, sé té lé médya tradisyonèl, radyo, télé, ki té ka fè yonndé lérè. Donk, yo té ka rivé réparé. Mé aktyèlman, nou ka wè ke, bon, anlè 10 enfòmasyon, pétèt ke ni uit ki pa bon. Donk, aktyèlman, fòk ou pa kouté prèmyé vèsyon-an, à mon avis, sé sa. Fòk ou pran tan pou ba an avi, à mon avis. An bagay ke ou té ké enmen posédé lé tan-an la é ke ou ka fè tout bagay pou pé sa trapé. Mwen pa djè goumen pou ni bagay. Sé sèlman lè mwen ni lokazyon di mwen pé trapé bagay-la, mwen kay fè pou mwen ni, mé sinon mwen pa kouri dèyè bagay. Sé lè mwen ni lopòtinité, mwen pé fè kò mwen plézi. Mé sinon mwen pa kouri dèyè anlo bagay. Mwen ka konsakré kò mwen déja plis a lanmizik ki an lòt bagay ki oparavan. Donk, sa ka fè mwen chanjé pa rapò matéryèl, bagay konsa, sé au fur et à mesure, mwen ka pran tan mwen, mwen pa ni laj pou mwen kouri a 200 a lè ankò. Tala tibwen rèd, en. An sèl mizik Eugène Mona ou ni andidan tjè'w? Bibon Dachin. Bibon Dachin, mé mwen ka touvé mizik-tala èkstraòdinè. Sé vré ki ni dòt mòso osi, kon La prière de l'esclave, ki danjéré. I ni, bon, lé bazik, lé Ti Milo, Face à face, é ni dòt mòso, mé mòso ki andidan mwen, sé Bibon Dachin. Wè, Bibon Dachin, sé an mòso ki ni osi Yolo tounen an tèt. Mòso ki ka palé ba, voilà quoi, sétadi ke mwen, kouman mwen pé di sa? Fòk ou kiltivé kò'w. C'est-à-dire que c'est l'instruction qui te permet d'avoir une liberté qui est en plus des autres. Quand tu n'es pas instruit, il y a quelque chose qui te manque pou, mwen ka touvé kò mwen ke ni an bagay ki ka mantjé'w, si ou pa enstwi. Anlo moun, lè yo pa enstwi, yo ka di dé bagay, oubyen yo si di sa yo ka di a. Mé, wè, délè, fòk ou sa défann an sijé, épi fòk ou okouran di sijé-a ke ou ka défann lan. Donk sé pou sa. Toujou chèché sav. Wè, épi sav la, aktyèlman, pou sav lavérité, sé an bagay ki pa doné a tout le monde, piske ni tèlman vérité, mé oti vérité-a? Kilès la ki bon? Bon, apré sa, nou pa sav. Mé sé vré, mwen ka di kò mwen ke sé lenstriksyon ki ka ba'w an bagay an plis. Lenstriksyon. Pou lè, si mwen té ka mandé'w fè mwen dé ti nòt Bibon Dachin. Poukisa ou ka pléré a? Ti gason, dòmi ba papa'w, dòmi ba papa'w. I ké ba'w bibon dachin. Manman'w pa ka dòmi, papa'w sé an mèsi, menm épi manjé rasi, ou ké grandi élayni. Papa'w di mwen, Mona, man lé'w lévé gaya, fòs tann tanbou-a, ou ké ni raj, kouraj, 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 kouraj. Ou près pléré. Max. Wi. An pasaj Labib ke ou konnèt. Alors, la Bible, la phrase exacte, je ne la connais pas. Manniè ou ka risanti. Mais qui te dit que tu ne marcheras pas seul dans la vallée de l'ombre de la mort. C'est ça que je connais et je pense que celui qui croit en Dieu, il ne marchera jamais seul dans la vallée de l'ombre de la mort. Tout simplement. Je pense que c'est ça. Misié. Wi. An slogan ke ou enmen? Ça, c'est pour les gens qui aiment parler, c'est pawòl an bouch pa chaj. Yo ja ba'w li yonn, dé, twa fwa. Manman, manman, manman. Pawòl an bouch pa chaj. Et ça veut dire ce que ça veut dire. Yo sé di ke tala ou pa enmen, mé yonn ke ou enmen. Yonn ke mwen enmen, ben, franchman, la, non, sé ta-a mwen enmen. Sé ta-a mwen enmen paske sé ta-a ke mwen ka wè ki ka alé épi lavi tout moun, kwa. Sétadi ke anlo moun ka palé, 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 mé délè pa ni ayen o bout palé-a. Trop de blabla, m'a dit cet homme-là. Trop de blabla, j'ai donné des... Ah ouais. Atansyon, malpalan mal palé, mé ki tan ti non a'y kay péri. Mété mwen la, mété mwen isi. Lionel Messi ou Cristiano Ronaldo? Pour moi, tous les deux, c'est des super joueurs, mais pour moi, le seul best of the best, méyè jwè de tous les temps la, c'est Ronaldo, le Brésilien, Luis Nazario de Lima. Mé dépi i kasé janm li, i pa fè foutbòl ankò. Non, c'est-à-dire que misié jwé foutbòl et au cours de sa carrière, i kasé janm li à deux reprises. À deux reprises, i rivini é i té toujou le meilleur. Ah, donk, pou mwen, si misié pa té kasé janm li dé fwa, sa té ké li ki té ké an tèt piramid-la, douvan Pelé. É moun ki lé pétèt gadé, alé anlè YouTube gadé, zòt kay wè. É Ronaldo, Pòtigè, Messi, jamais de grosses blessures, ni les ligaments croisés, ni tibia péroné, rien. Mé lè yo ka tann ou palé, yo sé di ke blésir-la ka vini paske ou ka ba kò'w anlo, non paske, jistèman, yo ka kriyé sa an aksidan. Non, c'est-à-dire que misié, an fen di kont, i té ni an pwoblèm. Sé apré dézyèm blési-a ke yo rivé sav ke misié té ni twòp pwisans pa rapò a jounou'y. I té ni twòp fòs pa rapò a jounou'y, é jounou'y, an plis ke misié té ka pran pwa, paske i pa té di ke i té ni an maladi ke i té ka trété. Donk lé médikaman, swadizan, té ka fè'y gwosi. I di sa apré. Apré, ay sav si sé lavérité, mwen pa sav. Mé sé vèsyon'y. Mé antouka, yo di ke i té ni twòp fòs andidan, ben, misk li, pa rapò a sa i té ka mandé. Donk, i rivé kasé jounou'y dé fwa. É bon, vwala. Donk, mwen, mwen ka di ke sé té ké misié ki té ké le best of the best. I ba nou non'y. Ronaldo, le Brésilien, Luis Nazario de Lima. Prèmyé désèpsyon ou trapé an lavi'w pa rapò a mizik? Bon, alors, déception vraiment particulier, je vais pas vraiment énumérer quelque chose de bien précis, mais c'est vrai que ou ka trapé yonndé ti falfrèt pa rapò a dé kolaborasyon ke ou ka fè épi dé moun, mé sé pa dé bagay ki méchan, mé sa ka fè'w mal? Wè, sé pa, non, sa pa ka fè'w mal, mé sa ka, vwala kwa, sa ka sèvi'w di lison, en. Sa pou sèvi'w di lison, épi ou ka avansé, épi ou ka kité moun-lan la i yé, épi ou ka fè chimen'w. Èske ou pé ba nou an ti présizyon, s'il te plaît? Non, jistèman, sé sa mwen té ka di'w la, mwen pé pa ba vrèman de présizyon, piske sé dé bagay ki ou amené a kolaboré épi yonndé moun, kwa. Donk, mé kon mwen ka di a, sa pé rivé ke ou trapé an ti falfrèt. Épi lavi ka kontinyé. Ou ja mété sa dèyè do'w? Wi, sé sa, fok ou avansé, fok ou avansé, paske, bon, la meilleure des choses à faire, c'est d'avancer. Jòdi-a, si mwen té ka di'w, misié, es ou pé ba nou an ti mésaj konsa douvan kaméra-a, ba manman'w? Ma maman, c'est celle qui m'a forgé, ki ba mwen dé, voilà quoi, ki ba mwen manniè pou viv le plus dignement possible, c'est-à-dire, mwen wè manman mwen lévé tou lé jou a 4 è di maten pou alé travay, pou nouri ich li. É sé sa ke mwen ka évètié kò mwen a fè. Donk, mwen ka rimèsié manman mwen, mwen ka rimèsié papa mwen, mwen ka rimèsié sé sè mwen an osi. É voilà, sé an ansanm de bagay ki ka fè ke nou sé an fanmi, jisteman, épi ke, voilà, manman mwen, sé li ki a la tèt di piramid-la. Donk, mwen ka rimèsié manman mwen pou sa, épi i toujou la pou nenpot ki ich li, i la, épi sé tan mié, piske nou bouzwen manman nou. Bon, papa mwen pa la aktièlman, mé lè i té la, ben, i ka fè de fason à ce que, wè, kwa, ich li ka viv épi ka grandi. Misié Max. Wi. Kisa ou ni adan jaden'w ke ou ka chéri? Alò, pié mango-a man ni an, mwen pran'y kay papa mwen. Mwen manjé an mango, mwen pran grenn-lan épi mwen planté'y kay mwen. Sé plan mang divin. Pié mango vè-a rété bò kay papa mwen, mwen pa mété'y bò kay mwen. Mwen pran an pié kowosol. Épi mwen ni an pié griyav ki pousé tousel. Ou ja sav, grenn yo ladjé, sé grenn-lan la. Épi, wè, épi mwen ni yonndé pié koko. Lè dimanch maten, délè, lè bagay-la pòté, mwen ka pliché dé koko ba mwen, ba timanmay mwen, ba konpagn mwen. I bon. Ki rapò ou ni épi le monde du spectacle ici et là? Isi Matnik, ayè, tout koté ou anvi palé di. Ma relation avec le monde du spectacle, eh ben, j'en ai plus depuis que je suis professionnel, j'en ai plus des relations avec les musiciens, des chanteurs, chanteuses, réalisateurs, journalistes. Bon, j'ai de plus en plus de sollicitations, donc ça se passe relativement bien. Et puis, ben, petit à petit, j'avance, épi mwen ka fè kò mwen an ti tou, kwa. Mwen ka éséyé, voilà, kwa, rantré andidan métié-a bien, kwa. Mé jisteman, épi ki moun ou té ké enmen jwé ou ke ou poko jwé? Si mwen té ni lokazion di fè an lot bagay, sé té ké épi Jocelyne Béroard. Jocelyne Béroard, paske sé sa mwen ka kriyé an moun ki ni legzijans. Admiral T osi, Admiral T osi sé legzijans. Mé sur la longévité, la longévité di an group, é Jocelyne Béroard ka fè pati di group-tala, sé le groupe Kassav'. Sé kouman ou ka rivé a nivo-tala, kwa. Mwen, mwen ka touvé sa ekstraòdinè, an fen di kont, di an group ki diré tou sa tan. Épi sé le plus grand groupe de France. Sé le plus grand groupe de France, é sé vré, nou ka di sa konsa, mé lè ou ka réfléchi, pou rivé a stad-tala, i ni anlo sakrifis pou fè. I ni anlo sakrifis pou fè, é mwen té ké enmen vréman patisipé an bagay, mé plis, bon, nou patisipé ansanm a Tous en Martinique avèk France 2 dènièman, ki té difizé a la télé, mé pa sur un morceau, kwa. Sé sur deux, trois, quatre morceaux, mwen té ké enmen viv an bagay épi Jocelyne Béroard sur scène, sé vré ke sa sé an mèt piès ki la, en, Jocelyne Béroard. Sa sé an mèt piès ki la. Mwen maché anlè an pinèz, ay, ki tonbé di fotonòm-la, mwen pa ni nouvèl dépi 2 simenn. Alé bwè kafé, pa rété si kankan isi-a. Chèché valé'y kanmenm, i tonbé é brilé mwen asé. Yo ka mandé sa ki rivé. Tou piti, avan ou té la, Nou té ka wè'w ka palé, souri épi maché. Tou piti, zyé nou té ka kléré. Sèten ou té ké vayan, pa té paré pou sa, ti lanmou. Lè ou ka vansé, sé pa byen lwen ou ka alé. Fò'w sav, ich mwen, sa té brital, lè yo di nou ou pa nòmal. Si ou ka chapé, souplé halé pòt-la dèyè, pou van-an pa vini chouboulé sa ka rété mwen jòdi-a. Lanmou a ja bout, sé pa lapenn fè wòl ni gran penn ban mwen. I bout, lélé doulè ki pé ké sa ladjé mwen. Lanmou a ja bout, pé ké rayi'w, an ké gadé doulè mwen. I bout, alé, mé pa rété pli lontan. Chak ti pawòl ni lodè. Sa bout. Sé bout. I bout menm. Lè lanmou a ja bout, konsidéré ke i bout. Sé vré ke nou pa ri tonbé. Nou pa ri tonbé. Chak sé manm-lan ki ka kité nou an, sé an savwa. An savwa épi an konésans épi an ègzijans osi pou pèsévéré épi rivé a wotè-tala yo rivé la, paske plis 60 fwa le Zénith, bon, kwa, dé fwa le Stade de France, le tour du monde à maintes et maintes reprises, une page dans le New York Times. Donk sa ka fè dé bagay, en, sa sé, a wè, sa sé, mwen ka di'w, sé, mé mwen, madanm-tala, mwen tan kotwayé'y dé fwa, mwen kwè, dé fwa. É pou mwen, sa té, wè, la, sa sé, ou pou aprann an bagay épi madanm-tala lè ou sòti la. Ki pli gwo fobi'w? Sa, franchman, je sais, mwen pa sav. Si mwen tonbé an mitan Latlantik, wè, la mwen kay pè. Mé apré sa, mwen pa sav. Max, si ou pé palé nou di pwojé'w? Donk, alò, mé pwojé imédya la, sé finir l'EP que j'ai commencé avec la production Qmix, avec monsieur Toily Montredon. Et donc, on finalise ça pour le début d'année prochaine pour sortir. J'ai déjà sorti deux singles, Impeccable et Antidote. Donc, il y en a d'autres encore. Et là, on finalise pour sortir ça début d'année prochaine. Ouais, c'est ça. Sinon après, ben, sa rèd toujou, hein, pou trouvé yonndé djòb pou pé évolué, puisque le corona fait qu'il y a des restrictions. Donc là, dans l'immédiat, la, man ka ripati an Frans pou fè dé prestasion, mé sinon, apré, nou ka atann les jours meilleurs, hein, tout simplement, épi nou ka wè kisa nou ka fè. Max, mwen pasé an réyèl moman épi'w. Ah, mwen osi, toujou. Mé ou sav ke dépi ke mwen konnèt ou, nou ja pasé yonndé pas. É franchman, sa ka fè mwen plézi ke ou pa pèd fwa. Ou pa pèd fwa paske ja ni yonndé moun ki fè'w défo, é ou la, é ou ka fè ti travay ou, é mwen ka rispèk sa anlo, paske sé vré ke sé pa tout moun ki lé wè'w rivé, mé lè ou ni an baz, an sòk ki solid, ayen pa ka déboulonné'w. É mwen ka félisité'w, di ke ou rété andidan milyé-a ke ou té lé a, sé le milieu audiovisuel. Ou ka fè bagay ou, ében, mwen byen kontan. É mwen ka tiré chapo mwen ba'w. É mwen sav ke andidan lavi pèsonèl ou bagay-la, machin osi, donk, ou a sav. Sèl bagay, sé Aw! Bondyé, Bondyé, Bondyé. É sé tou. Non, mé sèl bagay yo oubliyé, Max, sé ke yo, sé mwen, é mwen sé yo. Sé ansanm, ansanm nou ka fè bagay. Pour l'heure. Mèsi anchay. Mèsi anchay, sista. Zantray péyi-a.